Well na blianta fada hen Pádraig gur tháinig mé ar dhráma béarla a scríobh Pádraig Ó Siadhail a Beirt Bhan Mhisniúla Catherine Hughes an tainneamtóirí, agus Pádraig gur tháinig mé ar scríbhín an dráma sin Halifax actual Coney sa Canada, agus ag an náam sin is tó bhí mé géirí ní réon rud arólas agam faoin dráma, ní raibh tafad ar an nnéireann, ní raibh rud arólas agam faoin bhean sin, agus chuir mé rom sa dosach is tócha tiilú óla seáil amach faoin bhean agus bhín cinneal teagháile a bhí eici le Pádraig Ó Siadhail, agus ar fáhád bhí mé smaoinú ar bheatha eisnis na mrá sin a scríú ach de réir chéalah fuair mé amach nach raibh mór an foiintíón. So is tócha an rún a bhí agam ina dhé sin ar féad an rud scolartha na rud taide scríú faoin bhean agus bhí Ó Siadhail go gur róin scéal a scríú bunathe is tócha ar ma hiscin chéin ar scéal na Beirt sin. Well ar nói an clás atáin ná an tócha an dá rud a íle chéile sa dóid nach digan an léthóir na riire cá stoppan an chéad rud agus cá dosnaíon an rud eile, agus clás é is tócha bhfuil Ealaíon ag buint lei sin uaireanta éiríonn leatsa é sin a bhaint amach is tócha rócáid eile is deachar de sin a dhéanamh bhhailm sa haula gur éirlumm sa dhéanamh a bheag nó mhór. Well ar nói fíorfarsa se Pádraig Ó Siadhail a fíorfarsa se Catherine Hughes ná Caitlín ní sin is tócha an Leabhar Gaeilge de hainm desáidetí. An bhean eile táin ná Mary Morrison agus is páirsa icsiúil í siúd. Ar nói bhí mé tarint ar scéal de chud í Chonara Beirt Bhan Mhisniúla ceann de na scéalta tá sa chrúsach seach múin éirí amach. So mar sin chud den chláisiíocht agus chud den chur géalbhíon go raibh mé tarint ar thíthar í Chonara héan. Níl a coppla rud arólas agan an chéad rud an dráma héan, gur thóg an bhean sin an dráma agus gur thóg sé amach coipcheart fahanne an dráma bhéarla sin the Cherry Bird an tiidirlatéir nó Amhrach sa 1950. An darna rud chaith sí héan coppla blian ina cónaí London Hasna ag an náam nar bhí Ó Siadhail héan ina chónaíonn sin agus bhhailm sé na haula gurb eisin an múintear Gaeilge bhí eici siúd. An tríú rud atáin agus tá daoine eile tar éis an rud seo a lú sna fithadaí a chur an bhean sin na rumpaí airgid a bhhailú sna stáisiúntaithe chun post mar scríbhnar cónathach a bhhaanú de Pádraig Ó Siadhail a gala sin na hoscaile in Agallamh. Tharla gur hepa orthaí an targad sin na bhhailú, tharla gur sé héin sin bhí ailte orthaí faoin am sin, agus fuair sé buas solar éirí le an targad sin a chur le chéile. So mar sin tá coppla rud arólas aganne, agus ar bhealach sin is tócha na rudaí na príomhfuinte bhí agamsa a thug struchtúr de heis ag an do leor ach bhí mé héan siar mar scéalaíonn sin chun mo chud chéanna dhéanam den scéal eile. Well ar nói tá meas a dóin agamsa ar Pádraig Ó Siadhail mar scríbhneoir. Sin ma léach litreathe é ar bhealach agus ar nói cumnig gur oltach meise agus go mé chaint faoi Ó Siadhail ach nuair a smuoineann tú ar a chur an fear céarna Griach, solar bhán don éastána, solar bhán de doras na Gaeilge, solar bhán de sporánachtaí agus rudí mar sin, agus gan agathóir eici gan agathóir profisiún deigin rud sin rinne fear céarna éacht. Ag ag an am chéarna duine bhíán. Agus is seo mé scéal atá istócha a méile phobal faoi Ó Siadhail faoi chud éachtaí héan ar nói de réir cosalacht a beisin bhó a chumú chud ghaid in na scéalta sin. Ag ag an am chéarna mar dearm sa fear a bhíán. So ar bhealach bhí mé héan istócha géirí ómos a thuirt don scríbhneoir ag an am chéarna rágur fear é sin a ró luchtainna ag cosbhfuil a gachtain eile. Comhairle is tócha an comhairle tagamsa le bheith ag léamh, ní léon daoine go leor. Agus siadm a gur chud den phróiseas iomlán agus ní rud é bhainna leis an scrín a go gaiith do bheith léamh go bheith do cad ar siúil ag daoine eile a bheith ag montáisteal, a bheith scríú,
a bheith gascríú, ag taispint de híthar do riine eile, is dóthain ar bharm sa siar beidir an chéad coppla orscéal a dultí mé nar thug mé héan an tam le ma híthar a chur faoi bhráid léthirí eile. Faoi náam seo tá mé bras sásta fannacht agus fannach le ais chochú de heis ag an áil ó léthirí agus is rud táhacht a ché sin. Inéar na dala dearan tú de réród a gé náam chéarna ní droch rud é a chorbe a bheith ag éisteach le túirmí léthirí eile. Aiste go leor bhí mar chaintear an orscéal seo Beirt Bhan Mhisniúla, tá ag fechant le batha aisnis na mrá seo Catherine Hughes a chríocht nó faoi arús faoi áid. Dúilte mé go leor faoin bhean sin a bhaid siar na Islár Mnúth an Gaeilge agus is a méile a bheith an bheatha aisnis seo agus tá mé gobar le pobl Prince Edward Island sin an Chillan ar Ealaíon an bhean seo, so tá mé gobar le hagraíocht éireannach an sin agus de spéis uairú sna tionsna seo agus tásúil an go mé scríbhinn na batha aisnis ré faoin saoire seo agus go bhfuil seo faoin bblion seo agin. Agus ina dhé sin fillí méon sin ar rud éigean a bhainasla le tríocht na Gaeilge.